seperti membawa sarang lebahnya. Wadidaw, wadidaw. Ada robokar heli, teman-teman. Kuda meluncur. Anak-anak sedang meluncur di jalan apel dan kelihatannya sangat asik. Mari kita simpan. Widih, widih. Masih banyak mainan yang lainnya juga, teman-teman. Ada mainan apa aja ya? Wadidaw, wadidaw. Ada eskapator, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada kontainer, teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada bus sekolah, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada mobil truk sampah, teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada mobil truk pasir, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada mobil truk box, teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada kereta api, teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada bus Tayo, teman-teman. Hana, kalau seperti ini, apa berarti kami boleh bermain di sana sekarang? Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada kereta api, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada bus Rogi, teman-teman. Tapi kau harus janji mulai sekarang kau tidak boleh nakal lagi. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada mobil truk pasir, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada mobil truk tangki, teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada bus Lani, teman-teman. Sudah kubilang kan, kalian harus mengikuti kemanapun aku pergi. Kalian ingat? Mari kita simpan. Widih, widih. Ada bus Tayo, teman-teman. Oh, aku belum pernah melihatmu di sekitar sini. Aku Tayo. Siapa namamu? Mari kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Ada kereta api, teman-teman. Mari kita simpan. Widih, widih. Ada mobil box, teman-teman.
wadidaw, ada mobil bus teman-teman. Mari kita simpan. Widih, ada Robokaroy teman-teman. Charles, kau siap? Iya. Baiklah. Mari kita simpan. Wadidaw, ada kereta api teman-teman. Mari kita simpan. Widih, ada mobil box teman-teman. Mari kita simpan. Wadidaw, ada bus Rogi teman-teman. Lihat ini, bagus kan? Lani, aku memberikan ini padamu sebagai hadiah. Mari kita simpan. Widih, yang terakhir ada bus Rogi teman-teman. Windy akan menginap di sini bersama kita. Aku sudah bertanya pada Hana dan dia bilang tidak apa-apa. Mari kita simpan.